Siamo questo ragazzo, dica chi è lei? Guarda, sono Zaffo Zaffagno Sono Zaffo Zaffagno e lei stava in mezzo, su figlio Ma lei che cazzo di lavoro fa? Io fotografeggio Ma lei fa gatteggio, lei non dì che cazzo a te, lei fa gatteggio Se non fa un cazzo qua, che cazzo fa? Mi vieni giù per la pastellina con il suo cazzo di telefonino Mi vieni per mi vittima, io sono Zaffo Zaffagno e stava in mezzo Mi guardo in faccia, sta parlando con me Zaffo Zaffagno, guarda No